õppe või tea, mis moodi teha raketi baasis saadab katuse. Siin on purus vaja. Sul on vaja rohelist ja punast ka. Ja kahte. Nii. Panna. Elud täis oleks kõik. Üles saab siin. Selle ei osta. Selle ei ole vette aatlik olla. Pepp on kätti kust. Thank you.
Sinun kiire jatkee. Ei tähän, että mun videoera rikkosit. Thank you. Koko muus meil kuluks plus selleks protseduuriks võib öelda 3 systeemi.